Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 15 tarík Októbor mac 2025, budbaror hóborot mazé onora beggúnore estakbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from US or hóboror surhi ókkolor. ARSA loiyóre terrorist Mog bagi AA loiyóre hámela Mondur uttore. Unsipara kemp 22ot mazé Rohingya gura fua ekzonore kidnapar ókkole mari félaiyé dé mora lacoré faiyé. Bangladec ar WFP r modot Rohingya refugee-re. SACM or huciyari, ASEAN dec ókkolore Bormar junta military-r sorkare ze niki bútore goríyore zaibo hoór, íbare maniyore noloibar. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA loiyóre oddúni Rohingyar hátiyar dóijje dé party Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre goto hoyek sáfta dóriyóre Mondur uttore zaga bazagat mazé lorai ókkol soli ónor fúañti fúañti yó ei ARSA r torfóttun terrorist Mog bagi AA r dhoóñr kemp ekkán foijjonto ni kobza goríyore loi félaiyé buli hoiyóre lekíyore ónor fúañti fúañti 14 tarík Októbor mac 2025 mongolbar dino ARSA ye terrorist Mog bagi AA r gura Kinseke ekkánot mazé doromoro goríyore hámela goríyore giyé dé enanor zoriya terrorist Mog bagi AA r e saidottún sair zon foijjonto ni mori giyé dé oddúni héndilla ar fañs zon beca beci zohóm háiye dé oddúni dui zonore ziyata dóri félai faijje buli hoiyóre héndilla hóborot mazé lekíyore aiccé dé yó asé. Héndilla terrorist Mog bagi AA r ei Kinseke enanot accíl dé hás hátiyar ar zorurot lage dé jinis fottor ókkolore yó ARSA ye furafuri bafe kobza goríyore loi félai faijje buli hoiyóre yó lekíyore aiccé. Héndilla terrorist Mog bagi AA ye ei Mondur uttor saide ARSA r torfóttun zaga bazagat mazé lattat mazé hámela goríyore zonor zoriya óiya noiya héndilla propaganda ókkol ar ARSA ye Bangladecor sorkarottún modot fadde oddúni hoiyóre propaganda ókkol goríyore zadde yó asé. Goto ek mac dóriyore kidnap goríyore nigiyé dé 12 bosóijja uggúa gura fua, ze niki Unsipara kemp 22 nombor kempot mazé tákito dé e gura fua ítare ek mac loti óigiyoi dé kidnap goríyore nigiyé dé e ítare femilir torfóttun e kidnapar ókkole beca beci thiañ dabi goríyore zonor zoriya femili beca beci gorib oddúni ar duk tokolifot mazé asé dé enanor zoriya thiañ di nofaronor zoriya e kidnapar ókkole ei gura fua ítare mariyore félai eriyore giyói buli hoiyóre héndilla hóborot mazé lekíyore aiccé dé yó asé. Héndilla e gura fua ítar mora lac zibá accíl íba kempor dáke goríyore eriyore giyói dé buli hoiyóre yó lekíyore aiccé dé yó asé. Héndilla Rohingya ekzonor torfóttun hoiyóre aiccé dé Rohingya refugee kempot mazé e endilla kidnapar ókkolor dukkór kahanire buzáibolla kiyó nái. Rohingya ókkol hár somot mazé e endilla kidnapar ókkolor átot mazé moredde asé dé buli hoiyóre yó lekíyore aiccé. Héndilla uggúa gura fuar zanore berehemir sáñte mariyore mari félaiyé dé enanor ore ar ki táit fare buli hoiyóre aiccé. Héndilla íbar torfóttun hás goríyore Bangladecor sorkarore e Rohingya refugee kempot mazé ze kidnap niki soler endinore bondó goríyore zaibolla aros goríyore giyé. Bangladecor toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóre oddúni World Food Program, WFP r Acting Executive Director Kurt Easkell loiyóre Italy Rome based UN agency staff agenda r mazé Hás goríyoré Bangladecót asé dé óbar 1 miliyonor uore Rohingya mamalar uore hotá hoónor fore héndila Italir rajdánor hótel ekkánot madeyó AWFP r Kars School loiyóre Dhaktor Muhammad Yunus loiyóre mocora goríyoré giyé dé íbat made hoiyóre giyé dé óilde WFP r torfóttun Bangladecót made asé dé Rohingya rifuzi ókkolóre yar age zendila niki 12 dholalor dóre diyóre aitó héndila muúntun lattát made 12 dholalor dóre fottí ek femilire diyóre zai faribóu dé edunor bajet faiyóre giyé bóli hoiyóre giyé. Héndila hás goríyoré Kars Eskilor torfóttun Dhaktor Muhammad Yunusoré UN General Assembly hás goríyoré Rohingya ar Bormát made zedún ethnic minority ókkol asé ínor uore high levelor conference goríyoré giyé dé íbar zoriya America, UK, Australia héndila aró kessú dec miliyóre Rohingya rifuzire modot goríyoré giyé dé énanor zoriya becá-becí cúkuriya zanaiyóre giyé. Hás goríyoré Dhaktor Muhammad Yunuse ei miting íbaré goríyoré zaibolla UN ore aros goríyoré giyé dé énanor zoriya yó becá-becí cúkuriya zanaiyóre giyé. Special Advisory Council for Myanmar, SACM or torfóttun ze ekkán niki statement nelaiyóre giyé, hás goríyoré e statement énanot made cámil accíl dé óilde Malaysiar former minister Datuk Seri Saifuddin Abdullah oddúni, Khun Kesit Piromya, Thailandor foreign minister, Filipinor senator zimmadar Dilim Maco héndila Bormát aró kessú siyasi gorér dé party có beggúne miliyóre ze eggúa niki 47 nomboror ASEAN uggúa muúntun submit goríyoré zaibou dé e íbat made Bormár junta sorkaroré dawot nodiyóre bolke Bormár junta sorkare muúntun zaiyóre ze eggúa niki fura Bormá agagurat made bút goríyoré zaibolla planning ókkol goríyoré zadde íbaré maniyoré noloibólla héndila ASEAN dec ókkol beggúne miliyóre Bormár junta militaryr sorkaroré pressure diyóre zaibolla SACM or report énanot made sáf goríyoré hoiyóre giyé. Héndila ASEAN decor ze ekkán niki fañssán corot asé, e corot ínor uore zaiyóre Bormát mamalaré hól goríyoré zaibolla aros goríyoré giyé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.